Bien, le invitamos a nuestro amigo Huguito a que tome posición de micro y a pasarla bien, amigo. Muchos oídos, mucho oído, mucho oído. Yo voy a leer un poema de este último poemario que recién he sacado, que se llama Sacrificio Humano. Ya, bueno, ni se llama. Se llama sin nombre, no tenía nombre en realidad. Se había olvidado su nombre. Ya se llama Grotesco. Alguien fue a bombardear y bueno, la religión en realidad no te sirve de nada ni de salvación. Así como en el pueblo donde creían que si te llovía plata ibas a sobrevivir, pero terminaste aplastadito por un montón de metal. Y así como esta luz te ilumina tanto, te da tanta claridad, bueno, y alegría y animosidad y estimula tu sana alma, tu sana mente, deberíamos bañarnos en agua fría como un loco, que sería el final de este congelamiento masivo veloz. Pero hay que calentar el agua en nuestra tetera de plata y entibiar la cerámica de estas paredes para luego se congele de manera masiva todos los cuerpos, porque yo he estado tan frío que hasta el hielo me dijo: oye, ven, que te invito a compartir junto a mí y a mis comensales, mis invitados, una deliciosa cocada y una infusión de manzanilla casi cremolada. Bueno, yo soy tan frío que a un fantasma le parezco chistoso. Yo robo flores, yo beso enamoradas, yo canto mamesueles, o te ora tú mueres. Seguiré siendo el fanático de siempre, un regicida con huecos en las medias, un hombre malo que viene a llevarte, un cineasta de la más aburrida realidad televisiva. No sé por qué entre tú y yo hay muchas sombras, tanta diferencia, pocas divisiones y una unidad fracasada. Tienes tú una vanidad innata que se refleja en las ilustraciones discriminatorias. Hemos nacido con una maldad tan natural que debo aprovechar estas hojas de este libro que son tan verdes cuanto nuestras almas. Hay movimiento en el cielo, hay gasolina que se quema, hay, bueno, chicos verdes en el paraíso, hay gritos en el misterio, hay alaridos. La calle es un gran grito, yo te quiero sonreír, te quiero comprar, yo me quiero en arte subliminal. Bueno, gracias. Ah.